Nah, tu nak kayo. Kayo, Tuak. Sungguahpun Datuak surang tu sajo dan taimbau dek sarak saruan kato, dek hakikat tujuan andai, bari balabeh nan mangapuang, julian aluah nan mancakam, ancau dek diri nan sakali, basa dek sarai ambun pagi, ambo mandatangkan sambah. Adopun sombahan ka dipasambahkan pihak Koto iko kini, angin turun layeh bakucuik, cupak lah tibo di lupaknyo, adat lah sampai di labuhan. Di layeh lah samo nyato, di batin samo dipahami, rundiang sasuai layeh batin, kato saukua samo panjang. Namun baponyo lai kini, ditiliak tantang paham adat, ditimbang luki jo limbago, duduak nan sajak mulo cako, andai nan sajak mulo tadi. Alah taselo bulek, alah tasimpua katak, alah sudah baso jo basi, siriah jo pinang lah sajalan, satampuak minum jo makan, tu mah lah sudah. Adat nan lah kami isi, limbago nan alah kami tuang, lah Datuak tarimo. Namun baaponyo lai kini tu, kami di pihak nan mandatang dari Kampuang Malayu, pinang tu nak suruik ka tampuak tu, intan tu nak pulang ka suaso. Duduak tu lah maraso ponek, togak nak maayunkan langkah, namonyo Pak Koto iko kini namonyo. Yo nak kato sapatah tando rela, muluik sabuah tando izin, oh, barizin jo rela, Datuak. Itu sajo panyambahan. Lah sampai, Datuak? Sampai, Datuak. Nan sapanjang kato Datuak nan lah sampai kapado kami, kan iyolah kato sabananyo. Nan sapanjang parsambahan Datuak indak kan kami ulang kilin lai, Tuak, indak kan kami tikam jajak. Ka diulang kilin ka lopeh, ditikam jak ka cepo, ka diulang kato ka batimbang. Nak jan basuo nan baitu, nak jan batamu nan bakian. Kami ka manyapo singkek sajo, ujuang pangabisan kato Datuak kan kami ambiak. Nan malah nan jadi ujuang pangabisan kato Datuak tadi, lah datang kami sacaro niniak mamak sarato ibu jo bapo, bundo kanduang samo di dalam, di dalam imbauan kasadonyo. Dek serak saruan ambo, hakikat tujuan andai, bari balobeh nan mangapuang, julaian alun nan mancakam. Niniak mamak ibu jo bapo, baiak pun badan nan taduduak. Ancau dek diri nan sasimbua, basa dek siram ambun pagi, sombah di situ ditibokan. Adonyo sombah disombahkan kapado Datuak tumbuah sarupo iko kini. Kanalah tantang niniak kito pado ari nan sari nangko. Kalau ditiliak dipandangi, kalau ditiliak pandangan kami, kok balayia tu lah sampai ka bateh, kok bajalan lah sampai ka pulau. Angin turun layia salasai, angin tonang muaro tak ado, lah asa laju palayaran. Layia syariat manunjuakkan, batinnyo garak kapado Allah, takadia samo mandapati. Lah dibayia wali nan bautang. Lah tarang adat nan kewi, lah taguah buek nan bakarang, janji di padan nan dilabuah pado wakatu iko kini. Lah bak suto jo banang ameh, aluinyo bak ujuang rambuik sahalai, kayu gadang dilingka anak, apuang lah jadi gunuang karang, kumpunan budi nan sajoli. Tinggi budi, nak tinggi budi lah naiak, lah tibo pun tiang di ulu, takanak pati jo ambalau, ka ungke raso tak ka mungkin, antah kok Allah manggarakkan. Kayo Tuhan siapo tahu, insan tak dapek mandalami, tasarah kapado Ka Nan Kuaso. Andai nan sajak mulo tadi, lah pueh kito batimbang baso, lah panek basopan santun, lah bamacam ragam bungo adat, bana lah duduak jo andiko, apuang lah jadi gunuang karang, kumpunan budi nan sajoli, tibolah angan jo pangana. Simpua kotak selo diurak, kami nak mamintak tagak turun tanggo, nak pulang kami ka asa mulo jadi, nyato karebaan surang-surang. Namun baa tu lai kini, kato sapatah tando rela, rundiang sabuah tando izin, nak bagiah kami izin dek Datuak. Itunyo pintak pinto kami adok ka diri badan Datuak, baiak kapado urang nan di siko. Tinggi gunuang basa harapan, kato mamintak batarimo, diarap bunyi nak kumbali, sakitu sajo pasambahan, iyo nak bunyi dari Datuak. Kan baitu bana kato Datuak? Bana tu. Ndak lai Tuak, bana ka iyo nan baitu, kan iyolah bana pulonyo kami. Namun baa tu lai kini, nan kan manjadi jawek jo saponyo dek kami, Tuak. Nan tarigi di mato, Tuak, nan takilan pulo di ati, kan lai pulo sabuah dek kami nan marasua. Nan sabaliaknyo daripado itu, kanalah tantangan di anak kamanakan kito. Mudah-mudahan kito mohonkan kapado Allah tantang anak kamanakan kito ko, tantang di hubuang baliau, iyo di bawah lindungan Allah juo lah andaknyo. Ko kaluarga samo tabo di aia, ka bukik samo tabo di kayu. Iduik dalam rukun damai. Nan sabaliaknyo daripado itu, tantang kaluarga kami di siko, ko iduik ko dalam rukun jo damai juo lah andaknyo. Sagalo amal ibadah nan tapabuek ditarimo dek Allah lah andaknyo. Jadi, kini ko sabalun izin ka dibari, tu sabalun kandak ka dilakukan, ayo nak babacoan doa sapatah, Datuak. Itu pulo nyo ka sapo dek kami, iyo nak bunyi pulo, Datuak. Lah sampai, Datuak. Lah sampai, Tuak. Nan jadi cinto ati, pandagak ibu jo bapo, nak abi kilan di ati, nak joniah kalang di mato, nan tagamba disudahkan, Tuak, nan takarang dijadikan. Kami manyapo singkek sajo. Alah jadi pangabisan rundiang Datuak, manyorah kito kapado Allah, manyaru samo Rasul, nak tasangkuik ka nan tinggi, nak tasonda ka nan godang, mamintak kito kapado Allah tantangan anak kamanakan. Ka lurah samo tabaok aia, ka bukik samo tabaok kayu, tatilungkuik samo makan tanah, tatinggarah samo minum ujan. Kan baitu kato Datuak? Bana baitu, Tuak. Nan kato iyo baitu, iyo pulonyo kami. pintak pinto kito basamo, nak tasondakan nan tinggi, nak tatambangkan nan kokoh namonyo. Yo nak pintak tu nak sampai ka idarat, saru tu nak sampai ka bitalo, nak batando, nak sampai, nak baucap kaul lapeh, nak bacokan doa salamat. Kan baitu kato Datuak? Bana itu, Tuak. Nan kato iyo baitu, iyo pulo nyo kami doa, kito sorahan ka Tuanku manampuang kito basamo. Yo, tu pandang jauah balayang tu, leh. Ah, tu iyo tukang kamera doa. Imam lah. Itu topik mana ni? Ya, putar kamera kinyo. Ungku Imam, Ungku Imam. Imam. Oh, mana tu, Kak? Lain lagi, ya? Yo, sapanjang parmintaan Datuak tadi, jadi pado wakatu iko kini, kok niat tu lah masuak sampai, kok kaul tu lah masuak salamat. Batando niat ko lah sampai, iyolah kito baco pulo Fatihah, lah dipati pulo dengan doa. Di ati pulo lah sudah pulo kito minum makan. Namun baa tu lai kini, di pihak kami samo pokok juo tu nan tarigi pulo di mato, nan takilan pulo di ati. Sabalun izin kami bari, sabalun kandak dilakukan. Tantangan di panantian kami, adok ka diri badan Datuak nan basamo. Baiak di adat duduak ataupun minum jo makan. Itu ka indak malatakkan satu ka tampeknyo, alun taantakan judul ka judulnyo. Jadi, sabalun izin kami bari, sabalun kandak dilakukan, nak batingga juo kami jo maok Datuak. Itu pulo ka sapo, Tuak? Sampai, Tuak. Lah sampai. Kato Datuak nan sapatah, rundiang Datuak nan sabuah, nan taserak kana rapek, nan tatabuah kana banyak. Bunyi lah samo kadangaran, rupo lah samo kaliatan. Lai tapaham di alimu, lah tagama di pikiran. Tantangan dipintak pinto Datuak kapado kami nan basamo, namonyo tantangan dikadudukan kami. Duduak tu kurang, selo tu kurang bulek, simpu tu kurang kotak. Nan ketek kurang anjuang, nan godang kurang ombak, nan ka ujuang patuik ka pangka, nan ka pangka patuik ka tapi, namonyo. Ndak talatak satu ka tapi, ndak taanta ka judul. Batinggan kami jo maok. Kan baitu kato Datuak? Bana baitu, Tuak. Nan kato iyo baitu, iyo pulo nyo kami. Tapi manuruik paniliak paham kami, tantangan pado wakatu iko kini namonyo lah talatak satu ka tampek, lah taanta ka judulnyo. Lembak daripado itu namonyo tantangan minum dengan makan, minum kurang pueh, makan kurang konyang. Ah, kan batinggan pulo kami jo maok. Bana baitu, Tuak. Ini manuruik paniliak kami, makan tu lah maraso konyang, minum tu lah maraso pueh. Salangkah kami malangkah tadi dari baru tadi lah maanta suci ati jo karadaan. Namun baa punyo lai kini, dek sunat rundiang diulang, manjalu kato busua. Kato sapatah tando rela, muluik sabuah tando izin. Bari izin jo rela, itu sajo ka sapo, Tuak? Lah sampai, Datuak. Sampai. Mandanga kato nan datang dari Datuak, iyolah sanang bana raso dalam ati, lah sajuak ka dalam kiro-kiro. Baalah mangatokan sanangnyo ati, Tuak, dek tukang indak tagambarkan, dek malin indak tabacokan. Jaranglah urang nan ka tahu, mungkin nyo Allah nan malaikat. Namun baa tu lai nyo kini. Dek lah batamu gila samo gila, Tuak, lah batuka moo samo moo. Yo nan sapanjang pintak pinto Datuak. Kami lopeh Datuak jo ati nan suci sarato mungko nan janiah. Salamat Datuak dalam parjalanan. Sanang santoso juo kaluarga kami nan tingga. Itu pulo nan ka sapo itu? Lah sampai itu. Lah sampai itu. Mulo dipohonkan sambah, saratuih salam pangiringi, kan iyo kato nan sado itu. Kini lah dapek rundiang lah sabuah, lah buliah kato nan sapatah, lah sanang dalam ati, sajuak muto tuju masuak tangan mamakaikan, tapi samantang pun baitu. Rundiang sajak mulo cako, andai sajak mulo tadi. Kato ka bajak nan salah, rundiang mandorong balompatan, najan di akhirat kito batunjuan, itu inyo sajo sangketonyo. Babelok jalan babelok, babelok jalan ka Padang Panjang. Kami kan pai jo ati elok, Datuak ka tingga jo ati sonang. Jaweklah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.